Сывлӑх сунатӑп наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Раҫҫей Патшалӑх Думин вӗрентӳ комитечӗн ертӳҫин ҫумӗпе Алена Аршиновӑпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Ҫӗршыв парламентӗнче Чӑваш Ен интересӗсене хӳтӗлекен Алена Аршинова ача сачӗсенчи черетсене пӗтересси ҫинчен сӑмах тапратрӗ. Ҫак ыйтӑва ӑна халӑхпа тӗл пулнӑ вӑхӑтра час-часах параҫҫӗ иккен. Михаил Игнатьев Чӑвашра кӑҫал кӑна пилӗк ача сачӗ хута янине палӑртрӗ. Ҫулталӑк вӗҫленинчен тата тепӗр улттӑшне ӗҫе кӗртмелле. Бюджетран, бюджетран ҫавна валли миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Паян виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасен 98 процентне садикпе тивӗҫтернӗ. Кӗҫӗнреххисен 72 процентне унта вырӑн тупса панӑ. Ҫӗрпе тӗрӗс тата саккуна пӑхӑнса усӑ курмалла. Ҫакӑн пирки Владимир Путин тинтерех Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче аса илтернӗччӗ. Ҫапах та ку енӗпе чылай регионта татса паман ыйту чылай. Ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе федераци Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗсем тата ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн харпӑрҫӑсен лаптӑкпа ялан усӑ куракансен е ӑна еткерлӗхпе илнисен ҫӗршӗн налук тӳлемелле. Тӳлев виҫи кадастр хаклавӗнчен килет. Ӑна Росреестрӑн Чӑваш Енри управленийӗ республикӑри налук службине пӗлтерет. Сӑмах май, ҫӗр лаптӑкӗ тата ҫурт-йӗр куҫман пурлӑх шутланать. Вӗсен кадастр хакне палӑртни налук тӳлеме кирлӗ. Унсӑр пуҫне кадастр патшалӑх харпӑрлӑхӗнче шутланакан ҫӗре арендӑланӑшӑн тӳлев виҫине лаптӑка туянмалли хака палӑртать. Хӑшӗ-пӗри вара ҫӗрӗн кадастр хакӗ ӑна кам тата мӗнле палӑртни, хак килӗшмесен улӑштарма ирӗк пурри пирки пӗлсе ӑнлансах каймасть. Ҫавӑнпа ларура халӑха мӗнпур ыйтӑва уҫӑмлӑ ӑнлантарса памаллине, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тата общество организацийӗсен ку енӗпе ытларах ӗҫлемеллине каларӗҫ. Общество канашӗ пирӗн нумай мар йӗркеленнӗ ҫур ҫул каялла. Ҫав канаш пирӗн министерствӑпа тач ӗҫлеҫҫӗ. Эпир вӗсене хамӑрӑн канашсемпе пулӑшу пулӑшасшӑн. Законсене хатӗрленӗ чухне правительство постановленийӗсене. Ҫавӑнпа та юлашки вӑхӑтра эпир хамӑр министерство анчах мар, районсене тухса ҫӳренӗ. Шупашкар районӗнче, Муркаш районӗнче пулса нумай ачаллӑ ҫемьесене халӗ правительство тата глава республики йышӑннӑ документсем тӑрӑх ҫӗр уйӑрса памалла. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр тоже ҫав районсенче мӗнле ҫав ӗҫе пынине тӗрӗсленӗ. Ҫавӑнпа та эпир малалла ҫавӑн пек ӗҫсене районсен, муниципалитетсене тухса ҫӳреме яланах хатӗр министерствӑра ӗҫленекен ҫынсемпе, чиновниксемпе. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ курнӑ тӗслӗхсем пуррине асӑнчӗ. Вӗсем Шупашкар тата Муркаш районӗсенче уйрӑмах нумай. Саккуна пӑсакансем ҫӗре каярахпа хаклӑрах сутас тӗллевпе туянаҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтерес енӗпе правительство тӗллевлӗ ӗҫленине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр республикӑра пӗр миллион ытла пулнине асӑнчӗ. Ҫӗрпе харпӑр хӑй ирӗкӗпе йышӑннӑшӑн тата унпа тӗллевлӗ усӑ курманшӑн малашне кадастр хакне шута илсе штраф тӳлеттерме шутлаҫҫӗ. Вӑл пӗтӗмпех вырӑнти бюджета каять. Ҫавӑнпа вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ял хуҫалӑх ҫӗрӗпе тӗллевсӗр усӑ курнӑ тӗслӗхсене тупса палӑртма тӑрӑшмалла. Хӑш-пӗр регионсенче ку енӗпе уйрӑмах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ларура Тутарстан Республикинчен тӗслӗх илмеллине каларӗҫ. Вӗсем нумаях пулмасть ҫӗр налукӗн хакне ӳстернӗ. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртмен пулсан республика бюджетӗн тупӑш пайне палӑртнинчен пӗр миллиард тенкӗ укҫа сахалрах кӗме пултарнӑ. Ҫӗр налукӗ хула хыснин тӗп ҫӑлкуҫӗ шутланать. Ҫулсерен 3 миллиарда яхӑн тупӑш кӳрет вӑл. Капиталлӑ строительствӑн объекчӗсене хак парасси ҫинчен уйрӑм калаҫу пулчӗ. Ҫӗнӗлӗх иртнӗ ҫултанпа федерацин Атӑлҫи округӗнчи 13 регионта ӗҫлет. Чӑваш Енре, сӑмахран, капиталлӑ строительствӑн 600 пин ытла объектне, ял тӑрӑхӗсенчи 470 пин ҫӗр лаптӑкне хак панӑ. Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, кадастр хакне тума ятарлӑ специалиста чӗнеҫҫӗ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗнчи хаклав. Хаклав ӗҫне тӑвасси ҫинчен саккунпа килӗшӳллӗн куҫман пурлӑха хакламалли ытти документпа усӑ курать. Паллах, хут ҫинче кӑтартиччен куҫман пурлӑхӑн хакне витӗм кӳрекен тӗрлӗ хыпар пуҫтарать, ҫӗр рынокне тишкерет. Ҫапла вара кадастр хакне палӑртиччен чылай ӗҫ туса ирттерет. Лару вӗҫӗнче хӑнасем федерацин Атӑлҫи округӗнче пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсем тӗлӗшпе ассоциаци йӗркелес пирки килӗшӳ турӗҫ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Республикӑн экономика министерстви ҫулталӑкри производство индексӗн прогнозне пӗлтӗрхи 96 процентлӑ шайран 99 100% таранах хӑпартнӑ. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин социаллӑ экономика аталанӑвӗн кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхри ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Калаҫӑва пуҫланӑ май Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Владимир Аврелькин республикӑра пӗтӗм регионсен хушшинчи ӑнӑҫуллӑ бизнес стратегийӗ тӑххӑрмӗш форум иртнине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунне халалланӑ саккӑрмӗш наукӑпа практика конференцийӗ пулмалла. Мероприятисен тӗп тӗллевӗ туса кӑларакан продуктсен пахалӑхне ӳстересси. 2013 ҫулӑн тӑххӑрмӗш уйӑхри промышленность производствин индексӗ ҫӗре яхӑн процентпа танлашнӑ. Владимир Аврелькин палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑри заводсен ӗҫӗ-хӗлӗ тивӗҫтерӳллӗ мар. Перкарбонат 78%, Химпром 87% таран хӑйсен ӗҫне пурнӑҫланӑ. 2015 2016 ҫулсенчи республикӑра ҫӗнӗ заводсем хута каймалла. Республикӑра предпринимательсен шучӗ те ӳссех пырать. Паянхи куна пӗчӗк тата вӑтам бизнесра 48 пин субъект шутланать. Вӗсем продукци сутса 211 миллиард тенкӗлӗх тупӑш илнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсем хушшинче Чӑваш Ен йӳнӗ апат-ҫимӗҫпе пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнать. Специалистсем апат-ҫимӗҫ тата алкоголь продукцин пахалӑхне час-часах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Лицензисӗр сутакан тата сывлӑхшӑн сиенлӗ усал шӗвеке темиҫе миллион килӗнче тупса палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. По дальнейшей Паянтан Раҫҫейре ирӗк паман вырӑнта пирус туртнӑшӑн штрафлама пуҫларӗҫ. Ахаль ҫыннӑн сахалтан та 500 тенкӗ кӑларса хума тивет. Саккуна пӑсакан организацин вара 200 пин таранах. Общество вырӑнӗсенче пирус туртма чаракан саккун кӑҫалхи июнь уйӑхӗнчех вӑя кӗнӗччӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула вӑл пӗтӗмпе ӗҫлесе каяйман. Паянтан юраман вырӑнта пирус мӑкӑрлантарнӑшӑн полици ӗҫченӗсем штрафлама пуҫлӗҫ. Калӑпӑр, ӗҫ вырӑнӗнче, вӗрентӳ, культурӑпа спорт тата сывлӑх сыхлав учрежденисенче е вӗсен ҫывӑхӗнче, ҫурт подъездсенче, вокзалсемпе аэропортсенче пирус туртнӑшӑн ноябрӗн 15-мӗшӗнчен штраф 500 тенкӗрен тытӑнса пин тенкӗ ҫурӑ пулать. Тепӗр ҫулхи июнь пӗрремӗшӗнчен вара туртма ресторансемпе барсенче, общежитисенче, хӑна ҫурчӗсенче, инҫе ҫӳрекен пуйӑссенче, перронсенче юрамасть. Унсӑр пуҫне ҫул ҫитмен ачасене пирус туртма явӑҫтарнӑшӑн штрафсем 1000 2000 тенкӗ. Вӗсене лавккара пирус сутнӑшӑн граждансене 3 5 пин, должноҫри ҫынсене 30 50 пин, юридици сӑпачӗсене 100 150 пин тенкӗлӗх штраф парӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн малашне фильмсенче те туртакан сценӑсем пулмалла мар. Экран ҫинче пирус мӑкӑрлантарнине кӑтартсан пысӑк штраф тӳлемелле. Уншӑн 200 пин тенкӗ таранах кӑларса хума тивет. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Пирӗнтен кашниех тӗрлӗ сӑлтавпа пурнӑҫра йывӑрлӑха кӗрсе ӳкме пултарать. Психологсемпе калаҫни пурнӑҫра мӗн пулса иртнине ӑнланма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, ҫывӑх ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма май парать. Паян йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ хӗрарӑмсене пулӑшас тӗллевпе Шупашкарти социаллӑ центрта ятарлӑ уйрӑм уҫӑлчӗ. Ун пирки Оксана Александрова тӗплӗнрех. Чылай чухне умра сиксе тухнӑ ыйтӑва этемӗн хӑйӗн татса пама пӗлмелле теҫҫӗ. Анчах та пур чухне те йывӑрлӑхпа пӗччен кӗрешеймен. Кил-ҫуртра кунсерен харкашни, упӑшкисем эрех-сӑрапа айкашса ҫанталӑка пӑхмасӑр ҫемйине урама кӑларса яркалани те пулкалать. Ун пек чухне социаллӑ пулӑшу центрӗ мӗскӗн хӗрарӑма алӑ парӗ. Ултӑ вырӑнлӑ вырӑн кунта пирӗн. Ӗнтӗ вӗсенчен икӗ комнати вӑл ачаллӑ хӗрарӑмсем валли уҫӑлать, уҫӑлчӗ темелле ӗнтӗ. Ытларах пӑхсассӑн, вот паян пирӗн уже очередьра пилӗк хӗрарӑм ҫакӑнта пирӗн пата килесшӗн. Пур ӗнтӗ ачасем пур, пӗчӗк ачасем. Вот. Ытларах ӗнтӗ вӗсен кунта килсе пирӗн патра пурӑннӑ чухне вӗсен ыйтӑвӗсене татса парас тетпӗр. Камӑн хваттер пурӑнма ҫуккӑ чӑнах та. Камӑн упӑшки Москвара таҫта пурӑнать, Мускава тухса кайнӑ та вӗсен пӗрле уже пӗрле калаҫмаҫҫӗ темелле ӗнтӗ вӗсем, тӗл пулмаҫҫӗ темелле, пулӑшу илеймеҫҫӗ ашшӗсенчен, упӑшкисенчен, ун пек вот семьясем те пур. Чылай чухне хӗрарӑмсем йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкеҫҫӗ, алӑри пепкисемпе ӑҫта каймаллине те пӗлмеҫҫӗ. Паян уҫӑлнӑ уйрӑмра вӗсем пулӑшу тата хӳтлӗх тупаҫҫӗ. Кунта хӗрарӑмсене пурӑнма пӗтӗм майсем туса панӑ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме столовӑй, япала ҫумалли ятарлӑ пӳлӗм, душ кабини уйӑрнӑ. Кунта хӗрарӑмсем пурӑннисӗр пуҫне психологсемпе, юристсемпе, социаллӑ ӗҫ специалисчӗсемпе канашлаҫҫӗ. Ҫемьере сиксе тухнӑ хирӗҫӗве татса пама, мӑшӑра ҫур сӑмахран ӑнланма, ачасене тӗрӗс воспитани пама пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Кӑҫал ялти клубсене юсама 22 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 16 культура ҫуртне тӗпрен юсанӑ. Культура министерстви тӑхӑр уйӑхри ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Пӗтӗмлетӗве Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫитес 2014 ҫул культура ҫулталӑкӗ тесе палӑртрӗ. Паянхи куна отрасль ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Чи пултаруллӑ ҫамрӑксене культура шайӗнче хӑйсен ӑсталӑхне аталантарма укҫан грант уйӑрса панӑ. Ҫакӑн пек пулӑшу ҫамрӑксене малалла аталанма вӑй-хӑват парать, терӗ Михаил Игнатьев. Культура учрежденийӗсенче вӑй хуракансен ӗҫ укҫи пӗрре тулти пилӗк хут ӳснӗ терӗ. Вадим Ефимов министр кӑҫалхи ҫул чӑннипех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ мероприятисемпе пуян пулнине пӗлтерчӗ. Чӑвашсен паллӑ композиторӗсем Герман Лебедевпа Филипп Лукин 100 ҫул, СССР халӑх артисчӗ Максим Михайлов 120 ҫул, Чӑваш академи драма театрӗ 95 ҫул тултарнине паллӑ тунӑ. Ҫамрӑксене культура шайӗнче аталантарас тесе 12 проект уҫнӑ. Вӗсем Чӑваш Республикин грантне укҫан уйӑрса панӑ. Ӑна валли хыснаран 9 миллион тенкӗ яхӑн укҫа куҫарнӑ. Муниципаллӑ учрежденисене вара грант илес тесе конкурссене пачах хутшӑнмаҫҫӗ. Вадим Петрович культура ҫурчӗн ертӳҫисене ҫак тӗлӗшпе ҫирӗп ӗҫлеме хытарсах каларӗ. Тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн культура учрежденийӗсене чылай пулӑшу кӗнӗ. Павлов ячӗллӗ музыка училищине ҫӗнӗ музыка инструменчӗсемпе тивӗҫтернӗ. Вырӑс драма театрне юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче тата архив ҫуртӗнче те юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Ӑна валли укҫа республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Культура министрӗ каланӑ тӑрӑх, республикӑра 84 культура учрежденине ҫӗнӗ йышши ҫутӑ тата сасӑ оборудованийӗпе, музыка инструменчӗпе ҫи-пуҫпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫал муниципаллӑ клубсене юсас тӗлӗшпе 22 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна 16 культура ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Ҫитес Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та палӑксене тата мемориал хӑмисене куҫ пек упрамалла, терӗ Вадим Ефимов. Кирлӗ пулсан ҫӗнетмелле вӗсене. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ноябрӗн 16-мӗшӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кунӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе паян унӑн Шупашкарти палӑк умӗнче митинг иртрӗ. Ҫеҫпӗл Мишшин ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫак палӑк патӗнче кашни ҫулах чӑваш хастарӗсем митинга пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та ҫулӑмлӑ поэта сума сумашкӑн вӗсем чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫанталӑк сивӗ те ҫиллӗрех пулсан та. Йышра культура министерствин тата Чӑваш наци конгресӗн яваплӑ ӗҫченӗсем, чӑваш ҫыравҫисем, шкул ачисемпе студентсем. Истори пӗлмесен мӗнле калаҫҫӗ, пуласлӑх та ҫук тесе калаҫҫӗ. Халӑхра ҫапла вӗт-ха. Ҫеҫпӗл Мишши Михаил Ҫеҫпӗл ӗнтӗ хӑйӗн вӑхӑтӗнче чӑнах та Чӑваш Республикине пуҫласа янӑ вӑхӑтра питӗ нумай вӑй хурса ӗҫленӗ. Пурте пӗлетпӗр, унӑн сӑввисемпе паллах ӗнтӗ паллашатпӑр. Вот пӑхатӑп та халӑх питӗ нумай утса килет кунта, халӑх пухӑнать. Халӑх килни пӗлтерет, унӑн шайне, мӗнле калас, ҫав лару-тӑру ҫавӑн пек пулса пырать, мӗнле калас, пирӗн халӑх юратать хӑйӗн ҫавӑн пек маттур ҫыннисене. Ҫеҫпӗл Мишши ҫак ҫутӑ тӗнчере 22 ҫул та 7 уйӑх пурӑннӑ пулсан та чӑваш халӑхӗшӗн питӗ нумай ырлӑх туса хӑварнӑ. Чӑвашсемшӗн кӑна мар, ытти халӑхсемшӗн те вӑл тӑван ывӑлӗ вырӑнӗнчех. Унӑн сӑввисене 55 чӗлхепе куҫарнӑ. Ҫуках-ши ман вара телейҫӗм? Шинель ҫактарчӗ самана. Шинель мана йӑлт улшӑнтарчӗ. Салтак кӑна халь ятӑм ман. Хулпуҫҫие вӑл усӑнтарчӗ, пӑшал чакарчӗ халӑма. Республика кӑларӑм валли Светлана Лихимова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Канмалли кунсем лайӑх ирттерӗр. Чипер юлӑр.